Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no yog lub 12 hli ntuj tim 22 xyoo 2024 yom. Hnub no kuv rov qab coj koj thiab kuv peb los sib cog mloog thiab taug qab xov nyob rau hnub no seb muaj dab tsi nce qib nyob rau hnub no. Ua ntej tshaj plaws no peb los tham txog xov ntawm teb chaws Amelikas no yom. Ces qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no kuj yog xov tau los mus tso tawm hais tias teb chaws Amelikas ib lub dav hlau tua rog cov FA-18 na, kuj tau poob nyob rau cheeb tsam chaw ntawm lub hiav txwv liab no na. Vim yog ntawd raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no cov tub rog Houthi kuj tau los mus tshaj tawm tias lawv yog cov qhuab teb chaws Amelikas lub dav hlau tua rog FA-18 poob nrov kuag nyob rau hauv lub hiav txwv liab nyob rau nag hmo no na yom. Mas sab ntawm cov tub rog Houthi mas zoo siab tas tas, lawv mas tsa tes npuaj tes ntaus tawm tias zaum no peb muaj peev xwm qhuab xab tev ua ntawm Amelikas lub dav hlau tua rog uas zoo zoo teb chaws Amelikas muaj thiab teb chaws Amelikas khav khav FA-18 poob nrov kuag nyob rau hauv lub hiav txwv liab. Tab sis raws li sab ntawm teb chaws Amelikas kuj tau los mus tshaj tawm tias tsis yog na, nej cov tub rog Houthi koj lam tau lam hais li koj yuav lam tau na. Peb lub dav hlau tua rog FA-18 uas poob ntawd yog peb tua yuam kev poob xwb ho no na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na yom. Mas hnub no teb chaws Amelikas lawv tau los lees tias lawv rov qab tua lub dav hlau tua rog FA-18 poob na. Mas kuj tsis paub tias leej twg yog hais qhov tseeb thiab qhov cuav na yom. Teb chaws Amelikas kuj tias teb chaws Amelikas kuj tua yuam kev, thiaj li raug teb chaws Amelikas lub dav hlau tua rog FA-18 poob. Tab sis kuj muaj hmoo hais tias ob tug tub tsav lub dav hlau no kuj tau dhia tawm thiab dim lawm, tsuas tias raug mob me ntsis me ntsis me me xwb na. Ces yuav muab hais lus ces yuav tsuas tias kos me ntsis me ntsis no mas na. Kuj tsis paub tias ua li ne, sab ntawm cov tub rog Houthi tau los tshaj tawm lawv tias hais tias lawv yog cov tua na. Tab sis Amelikas hais tias yog teb chaws Amelikas rov qab tua loos rau teb chaws Amelikas lub dav hlau xwb na. Es koj ho xav tias yog Amelikas tua poob as, los yog cov tub rog Houthi tua poob as, los yog li cas na yom? Qhov no mas kuj paub tsis tau na yom. Tab sis raws li sab ntawm teb chaws Amelikas qhov chaw tswj tub rog loj CENTCOM yeej tau los tshaj tawm tias yog teb chaws Amelikas rov qab tua yuam kev raug teb chaws Amelikas lub dav hlau tua rog FA-18 poob no xwb na yom. Kuj tsis paub li cas na, tab sis txawm li cas xij cov tub rog Houthi lawv yeej zoo siab lawm na, hais tias zaum no npam tsis npam yog niam khav khav tias muaj dav hlau mas niam tuaj pov npoo xa ua nws peb mas plaub hau mas kub hnyiab tag ho ntsej muag mas ceb tag, xa ua nws peb mas khiav nkaum tej qab av qhov taub mas ceev li ceev xwb yog npam tsis npam ua nws poob nrov kuag tom hiav txwv, tsuj sum sab tsis sab no na. Lawv mas zoo siab tas tas na. Mas hais txog cov tub rog Houthi mas tseem yog lawv tua thiab tsis yog lawv tua los lawv yeej zoo siab na yom. Tsis yog teb chaws Amelikas lawv rov qab tua yuam kev es raug lawv lub dav hlau tua rog no poob xwb los lawv yeej zoo siab li thiab na. Vim rau qhov tias tau poob ib lub lawm ne. Tsis hais koj tsis hais kuv los peb yeej zoo siab na yom. Yog tias yuav yog cov tub rog Houthi na ces tias ho yuv khav khav tuaj tua peb sab tsis sab npam tsis npam ua nws nrov kuag tom hiav txwv na. Tab sis Amelikas kuj yog khuv xim kawg thiab hais tias teb chaws Amelikas rov qab tua yuam kev raug lawv lub dav hlau poob thiab. Tab sis txawm cas xij Amelikas lawv kuj tias tseem poob los teb chaws Amelikas lawv twb mus muab tau thiab twb mus npo tau lub dav hlau rov qab los lawm no na. Ho qhov no tod peb rov qab los tham txog xov nyob rau hauv teb chaws Syria thiab yom. Yog peb muab hais los mus ces tam sim no teb chaws Syria kuj yog ib qho uas xov uas ncha tshaj plaws nyob rau cov leej nyug no, vim rau qhov yog ib qho kev pauv hloov nom tswv tshiab tshiab thiab tseem muaj teeb meem ntau tsav ntau yam nyob rau hauv teb chaws Syria uas yuav tau muaj kev los mus tsim kho teb chaws Syria no yom. Mas ntawd peb rov qab los taug tias raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no kuj yog teb chaws Syria lawv tus thawj coj tshiab no mas yog yawg al-Sharaa los yog yawg Golani no, nws kuj tau tawm los tham tawm soj lus li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no no tias tam sim no teb chaws Syria no lawv tsis xav ua rog los yog tsis xav muaj teeb meem nrog ib lub teb chaws twg uas nyob ze teb chaws Syria los yog cov teb chaws phooj ywg uas nyob ze teb chaws Syria nyob rau lub caij lub nyoog no. Qhov uas teb chaws Syria lawv yuav ua tam sim no lub hom phiaj tom ntej no ces lawv yuav los mus tsim tej kho chaw los mus tsim kho lub teb chaws Syria no kom muaj txoj kev vam meej rau yav tom ntej. Piv txwv hais tias kom lawv yuav tsum tau los mus coj li lub teb chaws Saudi Arabia no. Mas yog li ntawd lawv yuav muab cov uas no teeb meem yav tas dhau los uas muaj ntau lub teb chaws tej no tuaj tsim kev kub ntxhov tuaj cem pab cem pawg nyob rau hauv teb chaws Syria no, muab cov no lawb pov tseg tag nrho tsis yuav ib qho tuaj tsis pub ib lub teb chaws twg tuaj muaj kev cuam tshuam hais txog kev yuav tuaj haub ntxias cov pab pawg tib neeg nyob rau hauv teb chaws Syria no kom sawv daws muaj kev cais pab cais pawg tawg pab tawg pawg lawm. Lawv lub hom phiaj tom ntej no ces lawv yuav tau hoo ntsoov coj lawv lub teb chaws mus kom zoo li teb chaws Saudi Arabia no na. Ces qhov no txhais tau tias tus thawj coj ntawm cov tub rog tshiab uas yog yawg al-Golani no, nws lub hom phiaj ces nws yuav tsis ua yeeb ncuab nrog rau cov teb chaws uas nyob ncig nws lawm, nws yuav nrog cov teb chaws uas nyob ncig no ua phooj ua ywg, sawv daws nyob ua ke kom sawv daws muaj kev sib haum xeeb es txhob muaj kev sib tawm tsam yav tas dhau los lawm, es kom nws coj tau lub teb chaws Xilias no mus rau lub neej tshiab thiab txoj kev vam meej tshiab rau teb chaws Xilias no. Yog ntawd raws li peb saib no xwb ces yawg thawj coj tub rog pej xeem no nws kuj muaj lub tswv yim zoo kawg yom, tab sis zoo li txoj kev taug uas nyuam qhuav pib tho xwb na, tom ntej tsis paub hais tias yuav muaj ceg koob ceg ntoo, muaj pos tej no los nrog rau tej pob zeb pob caw los tsuam kev ntau npaum li cas uas nws tseem yuav tau daws rau yav tom ntej na yom. Tab sis txawm li cas xij peb sawv daws kuj ho muab kev txhawb siab txhawb dag rau, txhawb zog rau nws thiab yom, yog tias nws muaj lub hom phiaj zoo li no thiab. Txawm li cas peb mam soj ntsuam thiab taug qab ntxiv os. Tsis tas li ntawd los raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, kuj yog xov xwm tau tso tawm tias nyob rau nag hmo sab ntawm cov tub rog Israel IDF lawv kuj tau mus nrhiav tau ib lub qhov qab av nyob rau hauv ntswg Gaza uas lub qhov no nws deb txog li 5 mais los yog li 8 kilomev deb no na. Ub, tsis yog ze ze no yom, 5 mais los yog 8 kilomev tawm tej no ces deb heev lawm, tsis yog ze ze na yom. Uas lawv kuj mus tshawb thiab nrhiav tau lub qhov qab av nyob rau hauv ntswg Gaza ces lawv kuj mus caws nplaum rau ces lawv muab zuaj xa ua nws lub qhov qab av no ntsoog tag puas tag txhub tag no na. Thiab tsis tas li ntawd los lawv kuj mus tshawb tau cov mos txwv riam phom ntau kawg raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Tsis tas ntawd los raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no, kuj yog ib qho xov los tshaj tawm tias raws li qhov uas tam sim no cov tub rog Houthi lawv pheej muab lawv tus thawj coj daim duab coj los ev rau nraub qaum li no ces yog ib qho los txhab txhais qhia rau sab ntawm cov tub rog Israel tias kom yeej meem muab lawv tus thawj coj ntov pov tseg no na. Vim rau qhov tias qhov uas lawv muab ev rau nraub qaum no ces txhais tau tias lawv muab cuab phiaj los yog qhia rau sab ntawm teb chaws Israel lawv hais tias nej ces yuav tsum ntov yawg no no na. Li cas los peb mam soj ntsuam seb ua li sab ntawm teb chaws Israel lawv puas yuav muab cov tub rog Houthi lawv tus thawj coj no ntov pov tseg los tsis ntov no yom. Muaj dab tsi nce qib mas muab coj tham rau koj thiab kuv peb sawv daws tau paub tau hnov ntxiv. Tsis tas ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov peb pom nyob rau ntawm no, ub, kuj yog nrog yawg Asab no mob siab thiab no yom. Qhov uas raws li xov xwm tau tso tawm no hais tias tam sim no yawg Asab no tus poj niam tab tom ua ntawv xyuas phaj foob yawg Asab no es yuav muab yawg no nrauj es nws yuav khiav mus nyob teb chaws Askiv no na. Ua cas zoo li no los yom? Ua cas yuav nrog yawg Asab no mob siab ua luaj los yom? Qhov uas nws tus poj niam no mas khawb nkaus nws niam nws txiv cov lus coj los ua neej nrog yawg Asab no na yom. Vim rau qhov tias ua ntej thaum nws tus poj niam no yuav los yuav nws mas nws niam tais yawm txiv mas yeej qhuab qhia nws li no los, me ntxhais na, hnub no koj sawv kev tsees mus nrog vauv ua neej los vauv tub sab mas koj txhob nrog vauv tub sab, vauv phem mas koj tsum ncaj na, vauv tub nkeeg mas koj tsum nquag, hnub twg vauv txom nyem mas koj tsum xuas kab khiav na. Qhov koj mus yuav vauv no mas peb tso koj mus yuav vauv mas peb xav koj mus ua poj nom thiab muaj nyiaj muaj txiaj xwb os. Yog hnub twg vauv poob teb poob chaw vauv poob nom lawm ces koj yeej meem xuas kab khiav lawm, yog koj tsis khiav koj yuav txom nyem na. Ces yawg Asab tus poj niam saib zoj, ub, kuv niam kuv txiv cov lus ces yog ua luaj na. Ces hnub no ces nws xav zoj tias, ub, kuv yuav nrog kuv nyuag txiv tsov tom no nyob tsis tau lawm, kuv khaws kuv niam cov lus coj los ua neej thiaj zoo lawm. Yog kuv tseem nyob teb chaws no ntev mus ib ntsis yawg Putin muab kuv niam txiv no lom tuag ces nws yuav tsum yuam kom kuv mus yuav yawg Putin thaub laus no thiab kuv tsis kam li. Kuv muab nws nrauj kuv khiav mus nyob teb chaws Askiv na. Tsis tas li ntawd los ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, raws li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no kuj yog xov xwm tau tso tawm hais txog teb chaws Kaus Lim qaum teb cov tub rog uas tso tuaj mus tawm tsam nrog rau teb chaws Ukraine nyob rau kob tsov rog no na yom. Li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no kuj yog xov xwm tau tso tawm tias hnub no sab ntawm teb chaws Kaus Lim qaum teb cov tub rog tseem raug qhuab ntog ua ntu zus nyob rau lub caij lub nyoog no na. Thiab tsis tas ntawd raws li xov xwm tias tam sim no teb chaws Kaus Lim qaum teb cov tub rog uas tau tuaj tag sim neej ces ze pua tawm leej lawm no. Thiab tsis tas li ntawd los muaj kev raug mob raug nkeeg coob leej ntau caum tus kawg nkaus li lawm thiab no na. Ub yus, cov no ces yuav tuaj ua dab zov tej hav zoov hav tsuag li qhov koj thiab kuv thiab peb muab tham lawm yom. Ho tej me pob txha thiab nqaij tej no ces yuav tuaj ua chiv rau sab ntawm teb chaws Russia lawv tseeb tsam chaw Kursk uas thooj av uas teb chaws Ukraine txeeb tau lub caij lub nyoog no lawm yom. Yawg Putin mas khav hais tias ntiaj teb no yawg Putin mas yeej tsis muaj kev puas tsuaj dab tsi no tab sis ua cas yus tias yus tsis muaj kev puas tsuaj dab tsi, yus mas tseem khov khwb khov li qub tab sis ua cas yus ho tseem txais teb chaws Kaus Lim qaum teb cov tub rog tuaj thiab, yus ho tseem txais teb chaws Kaus Lim qaum teb cov mos txwv riam phom nrog rau tsheb tua rog hlau los tham tej no tib si tuaj thiab nrog rau teb chaws Iran cov drone tej no tuaj pab yus ua ntu zus mas. Kav npaum ntawd mas tsis txais ib tug tub rog tuaj txawv teb chaws tuaj li, riam phom los tsis tos leej twg li, yus siv li yus teej yus tug nkaus xwb mas yus thiaj khav as yom. Khav npaum ntawd tab sis mas yus mas, yus kom yus cov teb chaws phooj ywg mas xa tuaj rau yus ua ntu zus xwb ne, qhov no yog dab tsi no yom? Ib puas nco qab li cov ncauj lus uas nws tham dhau tas los no mas Tham khav theeb ntxiag. Tab sis txawm li cas xwb yom, yawg Putin mas yeej yog tias nyuaj siab tas tas li thiab yom. Tau npaum no lub xyoo los tseem tsis tau yeej lub teb chaws Ukraine no thiab. Thiab tsis tas li ntawd los tam sim no yawg Putin ntshai yawg Zelensky no na. Vim rau qhov yawg Putin tias, ub, nyuag tsov tom Zelensky na, ua cas hem nws npaum cas nws tsis ntshai li ne? Ua li hais hem los tsis ntshai, ntxias los tsis ntseeg li, es nws yuav tawm tsam kuv heev npaum li no no. Mas ntawd yawg Putin thiaj li hais tias, yawg uas Zelensky no mas twb dhau lub caij lub nyoog uas ua nom ua tswv nyob rau hauv teb chaws Ukraine lawm, twb tsim nyog yuav muaj kev xaiv tsa rau tshiab lawm. Mas yog li ntawd yawg Zelensky no mas tag kheej lawm, kuv yuav tsis nrog nws tham. Yog yuav tham mas yuav tsum nrog cov nom cov tswv nyob rau hauv teb chaws Ukraine tham xwb, ho yawg Zelensky no mas tas keej thiab tas caij nyoog lawm. Yog yuav kom kuv nrog nws tham mas yuav tsum tau muaj kev xaiv tsa dua no lauj. Yog, ua sim neej no cov tib neeg uas coj txoj kev cai phav des kas mas siv txoj cai phav des kas, koj txoj cai phav des kas mas koj tsum siv tau rau koj teb koj chaw xwb, koj siv tsis tau nrog lwm lub teb lub chaw na. Yog nab twg thaum twg koj tseem tsis yeej koj tsov rog nyob rau hauv tus thawj coj ntawm lub teb chaws ces koj tsis tas tham li na. Yog koj yeej nws lawm mas koj muaj cai mam li mus ua khoo lawv lub teb chaws, mam li tias nej yuav tsum tau ua li no li no li kuv hais no thiaj li ua yom. Kom twb tsis tau yeej luag teb luag chaw tsis siv tias ub koj mas yog tus nom tsis raug kev raug cai, kuv yuav tsum nrog tus nom uas no raug kev raug cai, muaj kev yeej ntawm txoj kev xaiv tsa xwb no yuav cas tau no. Es ua cas nyob rau hauv koj lub teb lub chaw koj ho muab yawg uas nrog koj sib tw no qhuab ntog mas ne? Yus mas haj yam ntshai, haj yam tais caus, haj yam ntshai tuag. Cas los tham ntau Putin no mas tsis pom qab yuav tham li na. Tsis tas ntawd los hais txog kev tawm tsam nyob rau hauv teb chaws Georgia, pej xeem tseem sawv tawm tsam nom tswv ua ntu zus li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Kawg tias aub twb pom tias tsis ncaj ncees kawg, aub twb mus nrog lawv tawm tsam li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau ntawm no mas na. Tej tsiaj twb paub hais tias tsis ncaj ncees lawm, es tib neeg thiaj yuav npaum twg thiab no na. Vim ntawd raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog cov pej xeem nyob rau hauv teb chaws Georgia lawv tseem sawv tawm tsam nom tswv hais txog txoj kev xaiv tsa nyob rau hauv teb chaws Georgia no ua yam tsis ncaj ncees uas tau muaj kev ua hauj lwm qab rooj hais txog kev xaiv tsa nyob rau hauv teb chaws Georgia no. Thiab tsis tas ntawd los qhov lawv tawm tsam no yog lawv tawm tsam qhov uas tam sim no cov pab pawg nom tswv no lawv tsis kam mus nrog cov pab pawg nyob rau hauv lub koom haum European sib tham no yom. Coom kuaj tom qab thaum xyoo 2028 los mas lawv mam li tig los mus nrog cov pab pawg nyob rau hauv lub koom haum European sib tham ces qhov no yog ib lub sij hawm tias tseem yog li 4 xyoos tom ntej no ntxiv thiab ces pej xeem tos tsis tau na. Tam sim no pej xeem yeej xav tias hnub no ziag no tam sim no ces peb yuav mus nrog cov pab pawg nyob rau hauv lub koom haum European Union ua kwv ua tij ua neej ua tsav noj nyob ua ke na. Peb tsis xav nyob qab tswj hwm ntawm teb chaws Russia uas teb chaws Russia niaj hnub tuaj caij tsuj peb na yom. Vim rau qhov peb muaj peb teb peb chaw, peb muaj peb haiv neeg, peb muaj txoj kev txiav txim siab ntawm peb tus kheej tau, peb tsis tos teb chaws Russia yuav tuaj qhia peb npaum ub npaum no tias kom ua npaum ub npaum no rau peb txhua hnub txhua hmo na. Ces qhov no yog qhov rau cov pej xeem no lawv tos tsis tau thiab lawv ua tsis tau ces thiaj muaj kev tawm tsam cov pab pawg nom tswv nyob rau teb chaws Georgia npaum li no na. Ua yog cas tham lus xwb los kuv twb nrog cov pej xeem lawv sawv daws kub lawm thiab ntuj. Tsis tas ntawd, raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog xov xwm CNBC kuj tau los tshaj tawm tias yawg hlob Donald Trump tau tham tawm tias tam sim no yawg Putin mas yeej yog tias xav nrog yawg Donald Trump sib tham kom sai li sai tau, yeej yog tias tos tsis tau li lawm thiab no na. Hais txog qhov uas yuav tus koj tsov rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine, raws li yawg hlob Donald Trump lub hom phiaj uas yawg hlob Donald Trump tau hais tseg ua ntej thaum yuav muaj txoj kev sib tw ua nom ua tswv nyob rau teb chaws Amelikas thiab tom qab thaum uas yawg hlob Donald Trump muaj yeej txoj kev sib tw nyob rau teb chaws Amelikas nws tias thawj thawj hnub uas nws los ua dej num kiag nyob rau hauv nws qhov chaw ua dej num xwb mas yuav muab koj tsov rog nyob rau hauv teb chaws Ukraine thiab teb chaws Russia no los mus tham kom tus koj tsov rog no. Ntawd yawg Donald Trump kuj los tham tawm li qhov peb pom nyob rau tias yawg Putin mas maj kawg nkaus li lawm qhov uas yuav nrog yawg hlob Donald Trump sib tham no. Peb mam soj ntsuam seb ua li ne, tom qab thaum yawg hlob Donald Trump no los ua dej num zaum nyob rau hauv nws lub chaw ua dej num lawm, ua li txoj kev sib tham muaj dab tsi nce qib muab coj tham rau koj thiab kuv peb sawv daws tau paub tau no ntxiv. Tsis tas ntawd los raws li qhov peb pom nyob rau no kuj yog yawg Putin tau los tham tawm nyob rau hnub no tias yawg Putin yuav pauj kev ntsim siab rau yawg thawj fwm tsav Zelensky xwb xwb li. Qhov uas nyob rau nag hmo nws cov drone tau ya mus npluav yawg Putin cov tsev siab nyob rau lub nroog Gaza xav ua nws cov pej xeem mus poob plig tag no na. Ib co mas yuav muab qaib muab qe los hu plig xwb mas ntshe plig yuav tsis los, yuav tsum tau muab nyuj muab twm muab qe ntxhw tej no los hu plig mas thiaj li plig thiaj li yuav los. Mas yog ntawd hnub no yawg Putin tsis txaus siab li, yawg Putin yuav tawm tsam yawg thawj fwm tsav Zelensky rov qab kom yawg thawj fwm tsav Zelensky cov pej xeem poob plig xwb xwb li ntag, ib yam li yawg Putin cov thiab no na. Tab sis txawm li cas xij, Yawg thawj fwm tsav Zelensky cov pej xeem ces yeej poob plig tas poob plig thiab li os, poob plig cia li tsis muaj plig poob li ne, lawv tsis ntshai na tam sim no na. Tsis tas ntawd xwb los hnub no yawg Putin kuj tau tham ntxiv hais tias tam sim no yawg Putin cov chaw ua roj tej no uas rau teb chaws Ukraine cov nroos ya tuaj mus npluav xa ua nws nplaim mas sib ntswg yos txij ntuj thiab ua rau yawg Putin no tej lag luam no muaj teeb meem tag li. Yawg Putin chim siab dhau, yawg Putin yuav pauj kev ntsim siab thiab no na. Yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tej no es nyuam qhuav yog yawg thawj fwm tsav Zelensky cov niag drone xwb na, twb tsis npaum li yawg Putin cov mos txwv cuj luaj tua ncua kev dej muaj muaj ceem qhuav tes twg ua nws teb chaws Ukraine mas plaub hau mas paug paj tag paug av tag xwb no yom. Ho cov niag drone ne ya luj les luj les luj les tuaj, twg kom yus tej mos txwv riam phom yus khav khav tias zoo zoo txais tau zoo na, ua cas ho tsis muab txais kom poob tag mas tej niag drone ya luj les qeeb qeeb no tseem tuaj mus npluav xa ua nws yus tej no chaw ua roj tej no muaj kev kub hnyiab tag no yus tseem yuav mus tim, cem hais tias yog tim luag thiab luag tso luag cov drone tuaj npluav yus tej chaw ua roj muaj kev puas tsuaj tag mas yuav pauj kev ntsim siab thiab na ua cas na. Tej niag drone no qeeb npaum no yus cov riam phom yus khav tias zoo npaum npaum no txais tsis tau ces kav liam xwb las na. Ho yus cov mos txwv cuj luaj yus khav tias zoo npaum npaum no xa luag ua nws luag pob ntseg quaj no zib luag cia li pos pos taub hau cia xwb ne, luag twb hais tsis tau yus ne. Tsis tas ntawd los raws li qhov peb pom nyob rau no, ua cas teb chaws Poland ho tawm los mus tshaj tawm li no thiab yom? Li qhov peb pom nyob rau no teb chaws Poland tau los mus tshaj tawm hais tias teb chaws Poland yuav ntes yawg thawj fwm tsav Netanyahu no thiab no lawm. Ua cas ho zoo no thiab yom? Teb chaws Poland twb tias yog ib lub teb chaws uas muaj txoj kev ncaj ncees, qhov muag pom dav thiab deb, hais txog txoj kev vaj huam sib luag thiab txoj kev ncaj ncees no ne yom. Es ua cas hnub no teb chaws Poland ho tseem los mus tshaj tawm tias yuav ntes yawg thawj fwm tsav Netanyahu no thiab no es yog lub hom phiaj yog li cas thiab mas yom? Hnub no mas toj kub los yog teb kub txog yawg thawj fwm tsav Netanyahu li teb mas nej mas zoo siab kawg, nej mas tseem yuav tuaj ntes luag tus tswv teb thiab. Hnub twg yawg Putin hlawv nej teb mas nej mas paub nej mas nyuaj siab los yom. Hnub no mas tsis tau kub txog nej teb mas tsis nyuaj siab. Pom luag teb kub hnyiab mas yus mas zoo ua ntxoov tes ntsia kawg na yom. Hnub twg kub txog yus teb mas yus mas paub lawm yom. Teb chaws Poland nyob ze ze ntawm uas no teb chaws Belarus thiab os. Yawg Lukashenko ces yeej ntsim hniav zaig hais tias hnub twg ces muaj ib hnub ces nej taub yuav taw xwb ntag no ntag. Peb twb pom qhov xov ua ntu zus uas yawg Lukashenko lawv tso lawv ib co tib neeg khiav nce ntsab laj kab tuaj mus nkag rau hauv teb chaws Poland xa ua nws Poland mas plig mas poob tag los sav yom. Ua cas ho yuav ntes thawj fwm tsav Netanyahu thiab. Tsis tas ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav muab lo lus no los tham rau nej thiab nug nej hais tias nej xav li cas rau lub chaw txiav txim plaub ntug ICC nyob rau hauv ntiaj teb no uas qhov lawv tau los muaj kev los tshaj tawm tias lawv yuav ntes yawg thawj fwm tsav Netanyahu no na yom. Es ua li lub koom haum ICC tuav kev ncaj ncees nyob rau hauv ntiaj teb no, lawv puas ncaj ncees tiag? Ua cas lawv ho tseem yuav ntes yawg thawj fwm tsav Netanyahu no thiab? Rau qhov lawv tsis muaj qhov muag pom thiab lawv tsis muaj ntsej hnov los hais tias teb chaws Israel no lawv nyob lawv twj ywm, lawv tsis tau thab plaub, cov tub rog Hamas yog cov tawm tuaj mus tsim kev kub ntxhov thiab thab plaub thiab tsim kob tsov rog no thiaj li ua rau lawv cov tib neeg rov qab muaj kev txom nyem puas tsuaj xwb na, tsis tim leej twg na. Yog ua li hais peb Hmoob laus cov kev txiav plaub txiav ntug thaum ub ces peb Hmoob laus lawv hnov hais tias yog yuav kom zoo ces nplawg hlua khi nkaus cov tub rog Hamas ces plaub tag no xwb, cas tsis ua tej no mas yom. Cov no zoo nkaus tseem ruam tshaj peb Hmoob laus cov neeg txiav txim plaub ntug puag thaum ub thiab na, luag cov laus luag mloog kiag xwb, qhov twg yog thiab tsis yog xwb, leej twg tseem tawv ntau ces hlua nplawg khi nkaus xwb pob no na yom. Hmoob cov kev txiav txim plaub ntug tsis dog dig thiab ho na yom. Txiav txim ICC no ces ua cas tsis pom tej no li as, cia li hais tias thawj fwm tsav Netanyahu no rhuav tshem cov vaj cov tsev thiab cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv ntswg av Gaza no muaj kev puas tsuaj ntau npaum li no lawm mas yuav tsum muab yawg no ntes no na yom. Es tsis pom qhov tias cov tub rog Hamas tsis kam tso cov tib neeg uas lawv muab ntes nyob rau hauv ntswg av Gaza rov qab li na. Lawv tseem muab ceev txog niaj hnub niam no tsis paub tias xyov li muaj pes tsawg tus tau tag sim neej ho muaj pes tsawg tus thiaj li muaj txoj sia nyob na, tsis paub tsis hnov tsis pom li na. Es cov txiav txim plaub ntug lawv hais, yog yuav xyuas qhov kom tseeb kom qhov kom yog ces nplawg hlua khi nkaus cov tub rog Hamas ces tiav xwb. Thiab nplawg hlua khi nkaus teb chaws Iran ces plaub tag nyob rau sab hnub tuaj nrab teb no xwb mas cas tsis ua tej no lawm. Ntuj teb. Tsis tas ntawd los ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ob peb hnub uas dhau tas los no kuj yog muaj teb chaws Askiv thiab teb chaws Amelikas lawv tau tuaj mus rau hauv lub tuam ceeb nroog Damascus tuaj nrog teb chaws Syria lawv tus thawj tub rog tshiab tam sim no lawv tus thawj coj no sib tham dhau tas los no yom. Tab sis nyob rau hnub no kuj yog hais tias muaj teb chaws Turkey tus tsev cev txawv teb chaws kuj tau tuaj mus rau hauv lub tuam ceeb nroog Damascus tuaj mus nrog cov tub rog pej xeem lawv tus thawj coj Al-Gharani sib tham li qhov koj thiab kuv peb pom nyob rau no. Mas yog ntawd lub hom phiaj uas sab ntawm teb chaws Turkey tus tsev cev txawv teb chaws tau tuaj mus rau hauv teb chaws Syria zaum no yog tuaj mus nrog yawg thawj tub rog Al-Gharani no sib tham thiab muaj lub tswv yim coj los mus pab nws hais txog txoj kev yuav los mus tswj thiab coj lub teb chaws Syria no rau lub neej yav tom ntej no na. Mas ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom, txawm li cas los peb mam soj ntsuam thiab taug qab rau yav tom ntej seb ua li ne lub teb chaws Syria no txoj kev pauv hlau no ho yuav mus li cas, muaj dab tsi tshiab kaj ntug tag kis muaj dab tsi, pom dab tsi mam muab coj tham rau koj thiab kuv peb sawv daws tau paub tau hnov ntxiv. Es hnub no kuv coj koj thiab kuv peb sawv daws sib cog mloog thiab taug qab xov daws xaus li no xwb. Es nyob zoo nej txhua leej txhua tus, sib ntsib dua no yom.